Posiblemente el set de Lego del año, el Going Merry de One Piece de Netflix. Como verán, es un set gigante con las 5 minifiguras básicas. Así que, gente, abramos 1376 piezas. Y la primera minifigura es de Zoro. Creo esta pieza de minifigura, la cual solo se introduce y ya tienes a Zoro con la katana en la boca. También se le puede poner su gorrito de pelea. O a Baggy como cartel de salud. Y aquí tenemos al gran Usopp. También tenemos el cartel de Arp. Aquí tenemos el diseño clásico de Luffy. Y tenemos a Nami. Y me han tomado como unas 4 horas terminar esto, pero ahora sí, vamos a mostrarlo. Ok, y acá hay compartimientos secretos como este de acá. Y tenemos una habitación. Aquí también, si es que desamblamos y sacando esto, pues ya tenemos el comedor completo.